Huria ni Tuhanta, horas, selamat pagi ma di hita saluhutna. Di na naeng tapungka acara ibadah saat teduh di hita, marende ma hita sian Buku Ende nomor 565, ayat 1 sahat tu ayat 2. Hata ni Debata di hita di manogot ni ari on, tarsurat ma di Psalmen 149 ayat na parjolo. Haleluya, endehon hamu ma di Jahowa sada ende na imbaru, puji-pujianna di bagasan luhutan ni angka na niasian. Huria ni Tuhanta, molo tajaha buku Psalmen, boi ma tabereng buku Psalmen on marisihon angka ende puji-pujian, angka tangiang, angka olop-olop, mangido haluaon, dohot mangido pangurupion ni Debata. Tontu buku Psalmen on i ma na nisurat ni parpsalmen taringot tu hadirionna, songon dia pangurupion ni Debata di tonga-tonga ni ngoluna. Molo taida jamita sadari on, i ma taringot tu sada pandohan ende na imbaru. Aha do maksud ni ende na imbaru? Ndada na mandok asa patupahon manang tagubah sada ende na imbaru. Alai martudu-tudu do tu pamujion tu Debata, ala denggan ni basana dohot ragam ni pambahenanna na mansai denggan di tonga-tonga ni ngolunta. Boi ma tarajumi di bagasan ngolunta sahat tu tingki on, tung mansai godang do asi dohot holong ni roha ni Debata. Ganup manogot do hita dilehon pasu-pasuna, dilehon hangoluan, dilehon saluhutna angka na ringkot di bagasan ngolunta. Molo didok mangendehon ende na imbaru, tontu molo tabolus sada ari na imbaru, mangula ma hita di angka ulaon na imbaru. Pamujionta i pe ingkon pamujion na mambahen sangap goar ni Debata. Torus imbaru ma ibana di tonga-tonga ni ngolunta siganup ari, laho manghamauliatehon denggan basa ni Debata. Huria ni Tuhanta, molo di halak Jahudi, ende pujian i patuduhon haporseaon nasida do tu Debata. Molo tabereng di saluhut angka sinagoge, sai marende do nasida mamungka angka puji-pujian. Jala ende do tong dipasahat nasida laho manutup saluhutna angka ibadah nasida. Antong molo hita pe di tonga-tonga ni ngolunta siganup ari, tarlumobi di na mamungka sadari on, taendehon ma ende na imbaru, angka sikap, pangalaho, tindakan, angka ulaonta siganup ari, tarida ma angka na imbaru di tongatonga ni ngolunta. Amen. Martangiang ma hita. Debata na sangap, Debata Jahowa na marmulia. Mauliate ma ale Tuhan di holong ni roham na mandongani hami. Tarlumobi Tuhan di ari sadari on, di na mamungka hami Tuhan di ngolu na imbaru, di holong ni roham na dipasahat Ho di ngolunami. Antong Tuhan, di na naeng mangalangka hami mangulahon angka ulaonnami siganup ari, dongani hami Tuhan, ramoti, padao angka parsahiton, padao Tuhan angka na hurang denggan, asa boi Tuhan dapot hami saluhutna angka las ni roha. Mauliate ma di Ho ale Amang. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 561, ayat na parjolo. Rap mangido ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami hangoluan siganup ari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang togihon hami tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong sian Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia, i ma na mangaramoti hamu saluhutna. Amen.